Engkimtithei Pathian, ziak tu sang te Ronald, sam somthum pasari, chang thuma tanga chang ruk, lalpa churing la thil tha te ro, herama hian om la, rin om na zel ro, lalpa chunga chuan lombok ro, ti chuan i thin lung du zong te chu apeang che, i om dan tur chu lalpa chunga ngat la, ama churing la, aman ativekang, i fel zia chu eng angin a chhuah tiranga, i thiam chan zia po chhun lai ang main. Khovel le a chhunga om zong zong hi chu an laral vekang, lalpa le ama ring tu te ero chatuanin an nung reng don ani. Eng anga thil ro pui le tha po helia tima ila, kan thi nuwa engma kan chom don lo. He khovela saruaka kan lo piang ang chia hian, saruak vekin kan chuak le don anisi a. Lalpa nei tu chu chatuanin an nung anga anei lo tu ero chatuanin remin an om thungang. Chu chu mi zong zong mabak vek ani a. He khovel hi kan kum hlun na tur ani lo. Kan tu chuan thui takpo la om don ma se. He kan chen na khovel hian top hun ala nei don tho ani. Lalpan leithar le van thar asiama ro rel na zo ani huna chuan chatuana tan kan nung hlen emo kan thi hlen to ang. Kan chatuan nun na tur chu Krista a chau kan chang don ani. Rin na a kan lo om reng hi apoi mo ber. Helia kan dam chung hian lalpa hi kan mamo ber ani. Kan nung kan che kan om hrim po hi ama awang chau ani a. Chutiang kan ni lai hian kan nun na chung changa hian kan thu ve emo tiang mai hian kan khosa a. Kan mamo ber lalpa kuta kluklu kan tummia thin lo ani hi. Min siam tu le min chandam tu hian kan mamo engkim a hria in angai na engkima a hrevekani. Ama arin na nga mai hi kan that na ber tur ani. Kan thin lung du zong engkim a hria in adu hun le du dan po a thaber. Pathian aya fing intizok ang mai hian kan khosa hi a ang thina. Ama a in nga ai chuan kan ngai dan hian kan kal zoka. Atopa chuan kan mang ang le fo thin ani hi mo. Lalpa a in ngat mia mai ila engkima ama ronin bethinila. Kan du na tepo thlen zel ila ama kan rin phot chuan kan that na turin engkima ro min rel sak zel anga. Chu chuan lom na tak min thlen zokang. Lalpa ring lova kan ngai dan le du dan dana kan lo nun na hian thil tha min thlen tak tak theilo. Lalpa nen chuan engkima lung oi zel na po alo om thei viau thin ani hi. Ama kan rin na a atharau thiang hlim min pek zara thamuan na khovelin min pek ang nilo kan lo nein mangai na a chuan mang an na le hlau na po in mun achang tak tak thei ngai lo ani to hi. Krista Isua le achan chin tha kan nuna amasak ber phot chuan tundam chung la hian kan mamo hi ale za pek min tiam ani hi. Chu wang chuan ama arin na ngat tlat chungin kan du le mamo kan mang an na. Har sat na tele buaina te thlengin lalpa hne na thlen zel ila. Aman ati ngai na a hrevekani. Ama fapa ngei po zu lova. Mi zong zong ai pe phaltu chuan engma hi kan laka ui hi anei lovang ti hi a chiang reng si a. Johanna bung song panga chang sari tanga chang kuwa. Nang ni ke ma a in om renga ka thu nang ma ania a om reng bok chuan in du apiang dil ro in tan tin a om zelang. Hemia wangin kapa chu choi moin a om thin. Tam taka in ra hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang. Pa in mi mangai ang bokin ke po in ka mangai cheu hi.
kamangain om reng ro u lalpan malsom cheuro se